Дерлік 40 жылдан ашуын уақыттан бері Үстен Сыдықов атындағы есалу бағы үшін дайвалды. Бұл жайға есалуға емес, мал баққаны же таштанды таштуғы келешет. Учурда отырғыштары сынып, су келші арықтары тазыланбай. Бір қараған адамға ең қалған талаған елестеді. Осын ашалынеген ұшыл дарақтарын түгінен бір күн су кетпей қала тұрған болса, сен де іштен кетесін деп бардығы мажулап, абдан соның барқа немеге шығарған. Бардығы көктеген. Ошондан бері, Үстен Сыдықов кеткеннен бері бұл жерде вообще жылыш болған жоқ. Қурағаны қурап атады, егілген қайра немітілгендер жоқ бұл жерде. Жақсы қару болбай атады. Аталған сейіл бақты мұндай абалы район тұрғындарының зейінін кейтеді. Анткені ашылған мезгілден тарта, бір дайырет көзге орынарлық жұмыс атқарылған емес. Мұндан ұлам жашушылар майрам күндеріда. 30 шақырым жол жүріп Жалабат шығарындағы есалу бақтарына келуге арғасыз болшады. Өзі-өзі үшерді паркты іштетіп, скамейкаларды қойып, шартты түзіп қойса, балдарыңыз менен Жалабатқа аяқ бияққа барып, майрамдарда. Барбайды ілік үшерді есалат ілі балдар, үшерді ойнашат ілі, үші шартты түзіп берсе жақшы олат ілі үшерге. Жергілікті жетекшілік болса, ай сайын тазылау іштерін жүргізіп тұрушат. Бұл жайды көріктендіру үшін жылына 1 миллион сом ғана бөлінерін айтады. Ал қаражат сейілбақты көзімел қылған адамдарды майанасынан ашпайды екен. Бұйырса, ұшыл агрозениямызды қылып алған болған болсақ, біз ортадағы бұрыш шатқыларды қылып, жарықтандыру қылып, кейін ұшыл ішіне атайын бір облик беретірандай қылып парктың. Аттракциондарды қайырға қойынды үшкері қайырға бір жашпалдар, атайынелер жашпалдарымен келіп, бір өнөйтіран ес алып кететірған жайғылайлы деген ниетіміз барды. Жылдың башындағы бекіткен бюджетті негізінде біз мұнал туалет ажатқана құру, анан таза суыны кіргізу мәселесіне біз ұшыл емеге кіргізгенбіз. Анан 6 айдан кейінгі, 6 айдан емесімен бюджеттен қарап тұрып, азыр ұшы 8 миллион 700 мың деп атабыз. Емі бюджетке қарап тұрып, емі бұйыл еле бүтіріп салбасақтағы, бұйылдан кейінгі ге ұшыл планға кіргіздік. Үстен Сыдықов атындағы парк базар қорған айыл аймағының балансында тұрады. Бұл жайды бір жылда еле көріктендіріп жіберу мүмкін емес. Ошондықтан жергілікті билік парктан аттракциондарға жайларды ижараға беруі жана ақылы авто тоқтатмаларды құруны пландап жатшат. Қабылбек Өчкенбайұлы, Шайыр Зайырбекұлы, Базар қорған районы.